Trabajo Arreglar duro esto y para dejarlo ser un como hombre nuevo. independiente, pero si la oportunidad de ser el esposo de una millonaria se presenta, la tomaré. Solo es una broma y ya. Babosa. Trabajo muy duro, como un esclavo y de... Ay, ya se me olvidó todo. Bueno, TikTokers, páguenme dinero.